y Dinistr ar ôl I Darragh. Mae'r gwaith clirio wedi'r storm wedi dechrau, wedi wyntoedd cryf o dros 90 milltir yr awr ddod I sawl ran o'r wlad. Mae miloedd heddi yn dal I fod heb drydan a nifer o ysgolion ar gau heddiw hefyd. Mwyn rybyddio pobl bod y storm ar y ffordd, dath y rybydd coch yma I filiynau o bobl drwy eu ffonau symudol nos Wener. Cynllun ar y cyd rhwng Llywodraeth Prydain a Llywodraeth Cymru mwyn annog pawb I aros adre. Dwi'n siŵr os gallen ni fod wedi wneud mwy rhybuddio pobl. Oedd y system larwm yma, dyma'r tro cyntaf wedi cael ei ddefnyddio ar y raddfa fawr iawn. Ac felly yn amlwg fydd pethau gyda ni I ddysgu o hynny, ond dwi'n meddwl oedd pobl yn ymwybodol bod storm ar y ffordd a bod nhw wedi talu sylw i'r rhybuddion yna. Dyma oedd y golygfeydd ymhorth cawl ar yr arfordir yn y de, gyda ran o do un fflat wedi rwygo bant. Do, fe achosodd Darragh lot o ddifrod, ond mae pobl wedi dod at ei gilydd I helpu clirio a sicrhau bod pawb yn saff. Yn y blynyddoedd diwetha, mae mwy a mwy o bobl yn marw wrth geisio croesi mewn cychod bach i'r Deyrnas Unedig. Mae rhai'n dweud eu bod nhw'n dod yma yn anghyfreithlon, ond mae eraill yn mynnu eu bod nhw'n geiswyr lloches yn chwilio am fywyd gwell. Mae croesi mewn cychod bach fel hyn yn beryglus, felly mae rhai o fyfyrwyr Coleg yr Iwerydd yn dysgu sgiliau achub bywyd. Y prif ffordd ni'n trio helpu yw I stopio boddi byd eang. Mae boddi Mae'n lladd trydydd mwyaf yn y byd, dwi'n meddwl. Mae'n rhoi chance I dysgu'r sgiliau sydd angen I helpu yn y llefydd sydd angen mwy o help a mwy o cymorth. Mae rhai o'r myfyrwyr eisiau mynd I fôr y canoldir a cheisio achub yr rhai sy'n croesi mewn cychod bach. Fi wir yn hoffi jyst mynd allan ar y dŵr be bynnag, ond nad bod fi wedi dysgu am y pwysigrwydd, pa mor bwysig yw yn ein byd ni heddiw. Fi wir yn fel rhan ohono fe, fi'n teimlo fel fi'n rhan ohono fe yn barod I achub bywydau. Fi'n dysgu sgiliau, datblygu sgiliau ar y dŵr bob wythnos. Gallwn ni helpu yn unigyrchol. Mae'n ffordd gallwn ni stopio siarad am stopio trio just dweud pethau, ond actually mynd yna, mynd i'r llefydd sydd angen y help a mynd I wneud gwahaniaeth. Mae yna rai o'r coleg wedi bod allan yn helpu yn barod. Ac ei fod yn waith caled, maen nhw'n dweud bod yna falchder wrth achub bywydau. Mae'r tinsel ar y goeden a'r seren yn y nen, ac mae'n bryd felly troi at y traddodiad nesaf. Mae'r arfer o sgwennu cerdyn Nadolig yn dyddio nôl I 1843, ond faint ohono ni sy'n dal I wneud. Mae yna sawl opsiwn gwahanol erbyn hyn yn dos, anfon neges e-bost neu neges destun. Mae'r gost yn ffactor I nifer o bobl ac mae rhai yn dewis peidio anfon cerdyn am resymau amgylcheddol, ond oes lle o hyd I gerdyn go iawn. Mae ymchwil diweddar yn awgrymu y byddwn ni'n anfon 9 cerdyn Nadolig ar gyfer taledd eleni, ond mae'r niferoedd yn amrywio yn dibynnu ar ein hoedran ni, gyda phobl hŷn yn debygol o anfon dwbl y nifer bydd yn cael ei hanfon gan bobl iau. Dros y blynyddoedd mae gwerthiant cerdiau Nadolig wedi bod yn ffordd allweddol o godi arian I elusennau, ond gyda'r esgid yn gwasgu, maen nhw'n addasu ac yn symud gyda'r oes. Ni yn ymwybodol bod bobl yn prynu llai o gardiau. Un o'r pethau ni'n defnyddio yw'r wefan Don't Send Me a Card. Felly mae bobl yn gallu rhoi cyfraniad I ni neu unrhyw elusen o'i dewis nhw, ac wedyn maen nhw'n cael y cerdyn rhithiol yma, maen nhw'n gallu danfon naill ai drwy e-bost neu drwy WhatsApp. Falle'n bod ni'n anfon llai o gerdiau erbyn hyn, ond mae'n dal I fod yn arfer digon cyffredin, ac mae un cerdyn bob blwyddyn sy'n rhy bwysig o lawer i'w anghofio.